Красноармейски районӗн Пикшик вӑтам шкулӗнче пиллӗкмӗш класра вӗренекен Павлова Ирина Аркадий Русаков ҫырнӑ Мӗскӗн сӑвва вулать. Кирлӗ мар мана чӑваш чӗлхи, лайӑх унсӑрах мана, тет вӗҫкӗн. Анчах та туймасть, сисмест хайхи пулнине. Хӑй мӗскӗнрен те мӗскӗн. Шухӑшлать ҫак мӗскӗн. Чӑнӗ те, чӑвашран пиҫсен ҫеҫ пулайӑп. Вырӑсла пуплетмен пур ҫӗрте, пӗлмесен те калаҫма пит лайӑх. Тӑванне курсассӑн ҫав пуҫтах, юлташне сасартӑк тӗл пулсассӑн, сӑмсине пӑрать унран часрах. Чӑвашла тухмасть унран пӗр сасӑ. Вӑл тытать хӑйне пит айванла, вӑтанса ҫӳрет чӑваш пулнишӗн. Ӑнланмасть ҫак мӗскӗн, вӑл капла нихӑҫан хисеплӗ пулмӗ ҫыншӑн. Аттесен чӗлхи вӑл чи хакли, чунупа пит чухӑн унсӑр пулӑн. Чӗлхӳне мансассӑн ҫын кулли пулӑн эсӗ, пӗр тымарсӑр юлӑн.